Nabi Muhammad lah kumbali tubuah nan kasa, kumbali ka tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu lah kumbali kapado Nur Muhammad. Wakatu e manjadi Nur Muhammad, kalua dari muluiknyo, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nyatolah Nur Allah, sedangkan alam ini daripado aku. Yang kecek Nur Muhammad yang tajali di lidah Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa Allah malimpahkan rahmat dan kurnia kapado kito, sahinggo masih diberi oleh Allah awak kekuatan untuk beribadah, kekuatan untuk berzikir, dan kekuatan untuk maulang-ulang kaji. Di dalam kitab Abi Jamrah, Nabi pernah bersabda, "Man salaka tariqan yatlubu bihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Siapo nan mancari jalan untuak manuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ka sarugo. Jadi, urang mancari kaji atau manuntut ilmu, itu salah satu inyo malalui jalan untuak murah jalan ka sarugo. Manuntut ilmu ko pahalonyo sangaik gadang. A ilmu nan ka dituntut, ilmu dunia dan akhirat. Jadi, awak tingga di ateh dunia, jadi ilmu dunia ko mambawo ka akhirat. Kalau dihimpunkan kapado ilmu syariat, dikaji lo ilmu tarikat, hakikat sampai makrifat. Tu ilmunyo. Insya Allah, mamparmudah awak untuak jalan ka sarugo. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena perjuangan baliau, sahinggo kito sampai kini lah dapek manganut agamo nan diridoi Allah, yaitunyo, "Innad dina indallahil Islam." Sasungguahnyo agamo nan di sisi Allah itu adolah Islam. Lah dapek awak manganut agamo Islam. Jadi, lah dapek dek kito manganut agamo Islam. Dengan caro itulah kito mangaji dan mendalami tentang Islam. Setelah didalami, diamalkan Islam. Kalau memang batul-batul Islam yang diamalkan, insya Allah awak salamat di ateh dunia, salamat di akhirat. Kalau di ateh dunia ko, iko kito manikmati hanyo sagelintir. Kadang-kadang sudah sehat awak, tumbuah lo sakik. Sudah sakik, sehat lo baliak. Ado lo nan acok sakik, sudah sehat, tibo lo sakik. Sudah siang, tibo lo malam. Abih malam, datang lo siang. Lapa paruik, makan. Sakik paruik, ka WC. Lapa lo paruik, makan lo baliak. Sakik lo paruik, ka WC lo. Katakan iyo sampai mati, kada ado indak. Kumuah baju, disasah. Barasiah baju, dipakai. Kumuah lo baliak, sasah lo. Lah barasiah, pakai lo. Mangantuak, lalok. Abih lalok, jago. Abih jago, lalok lo baliak. Lah sudah lo lalok, jago lo. Sudah jago, lalok, ado lo jago yo tadi. Ah, itu namonyo mati. Ah, itu jo karajo. Kalau ado urang karajo kantua, ka kantua, pulang, pulang, ka kantua, kantua, pulang, pulang, kantua, kantua, pulang, pulang, kantua, mati. Ah. Ka sawah, sawah, pulang, pulang, sawah, sawah, pulang, pulang, sawah, mati. Ai ko karajo di ateh dunia. Jadi, kalau nak baribadah awak, apo parbekalan awak nanti di dalam kubua? Jo a lo pahadoi Allah Ta'ala nanti wakatu disidang di mahkamah Allah. A lo baka awak nanti untuak manapuah jambatan Siratal Mustaqim. Ai kolah amal soleh atau baribadah. Sambungan daripado pangajian kito, Nur kajadian manjadi alam ko barbagai macam. Ado gadang, ado ketek, ado bantuaknyo laki-laki, ado parampuan, sabagaimano yang kito caliak di alam dunia ko. Iko saluruhnyo dari nur yang banamo Muhammad, Nur Muhammad. Dari sinan jadinyo. Sabagaimano Nabi mangecek, "Ana min nurillah, wal alamu minni." Aku ini nyatolah nur Allah dan alam daripado aku. Jadi, min di siko ko min bayan, bukan min tabaid, tapi min bayan. Kalau bahaso kito di surau, baramulo aku, baalah baramulo, nyato daripado nur Allah. Maksud nur Allah ko, aku ini adolah nur yang dijadikan Allah. Tu nan nur Allah ko maksudnyo. Jadi, nan nur Allah ko, nur yang dijadikan Allah, namonyo Muhammad. Wal alamu minni, dan alam ko daripado aku. Tapi talabuah kato-kato ko dari Nabi. Baa mako Nabi nan kecekan. Nabi tu nyo kurah dirinyo, sahinggo sampai Nabi Muhammad tu manjadi Nur Muhammad. Ai, ko jadi sabuah jawab. Nabi Muhammad, ayahnyo Abdullah, induaknyo Aminah. Kalau Nur Muhammad atau Muhammad namo Nur itu, itu asal kejadian alam. Nur. Jadi, sakatiko itu, Nabi Muhammad lah kumbali tubuah nan kasa, kumbali ka tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu lah kumbali kapado Nur Muhammad. Wakatu e manjadi Nur Muhammad kalua dari muluiknyo, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nyatolah Nur Allah, sedangkan alam ini daripado Aku. Yang kecek Nur Muhammad yang tajali di lidah Nabi Muhammad. Nah, jadi jan salah paham awak. Dikecek lo Nabi Muhammad asal kajadian alam, aku salah. Lah jadi juo alam mangko dibuek Nabi Muhammad. Dulu bananyo daripado Adam, tapi Nur sabato-bato 2000 tahun, alah dulu Jibril nyo. Tapi kalau Nur Muhammad ko, Jibril alun ado, malaikat alun ado, langik dan bumi alun ado, siang dan malam alun ado, sarugo narako alun ado, alun ado ciek juo lai. Di situ kajinyo bardompak sifat jamal dan sifat jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato berkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Mukasuik nur manjadi Muhammad, nur itu manjadi Muhammad yang dibuek dek Allah Ta'ala. Ha, itu. Jadi, terbit di siko bukan dari zat Allah manjadi Nur Muhammad, indak. Terbit di siko dibuek dek zat Allah. Namo Nur itu adalah Muhammad. Dibuek. Contoh, buku Di Bawah Lindungan Ka'bah terbit dari Buya Hamka. Jadi, maksudnyo apo? Dibuek dek Buya Hamka. Bukan dari paruik Buya Hamka lahia buku ko. Tapi bahasonyo terbit dari Buya Hamka. Terbit di siko ko, dibuek dek Buya Hamka. Jadi, takato terbit nur dari zat Allah, bukan dari zat Allah tu manjadi nur, nur tu manjadi Muhammad, ndak takato. Dibuek dek zat Allah. Nah, itu. Jadi, kalau dikecek Allah Ta'ala tu lo malahia Muhammad, berarti bagagah Tuhan. Sirik awak, mustahil hukum bagi Allah. Tu hati-hati awak. Dari situlah mangko jadi seluruhnyo. Ana min nurillah wal alam minni. Aku ini nyatolah nur Allah dan alam ko daripado aku. Jadi, ana abul arwah wa Adam abul basar. Aku ini bapak sakalian ruah, Adam bapak sakalian manusia. Ko nan kecek Nabi. Ambo sakali roh, ambo ayah. Tapi kalau manusia, ayo Adam ayah. Jadi, kok tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, Adam ayahnyo. Tapi kalau roh, ambo ayahnyo kecek Muhammad. Kalau itu yo, roh Nabi Muhammad ko dahulu dibuek. Sahinggo dalam hadis kudusi Allah mangecek, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Dak dibuek alam dek Allah dah, santano Nabi Muhammad kalau dak dibuek. Jadi, ayah roh Nabi Muhammad, ayah manusia Nabi Adam. Bara dulu Nabi Muhammad daripado Adam, kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Jadi, bara dulu 2000 tahun. Jadi, roh, nur salamo-lamo. 2000 tahun. Nur. Ah, itu. Karano katonyo Allah di dalam Quran, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Allah manyempurnakan nurnyo walaupun banci oleh orang kafir. Jadi, "Qad ja'akum minallahi nur," datangkan kamu daripado Allah nur. Di sikolah kito mangaji, dipulangkan baliak kalau kito dalam baribadah. Dari ibadah salawat, dipulangkan awak ka sinan baliak di dalam manyambah Allah Ta'ala. Kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Satiok sasuatu kumbali kapado asalnyo. Nah, jadi awak di dalam mangaji ko, gunonyo awak mano lah bisa mayakini diri awak sampai ka dalam di mano. Bagi nan jarang sikiknyo baru tarimo caro jarang. Yang jaleh kaji ko wajib disampaikan. Di dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, barang siapo nan ceke manyampai kaji, mako muluiknyo dikakang dek Allah Ta'ala nanti dengan kakang narako. Kakang patang baru bakaji di kelas 6 dan kelas 7. Cubolah bayangkan, disumbek muluiknyo ko nanti jo api narako. Sia nan disumbek? Urang nan panceke maagiah kaji, manyambunyikan kaji, ndak amuah manyampaikan kaji, muluiknyo ko dikakang jo api narako. Ha, jadi awak kaji ko harus disampaikan. Karano Nabi mangecek, "Awwalud dini ma'rifatullah," awal agamo makrifat Allah. Jadi, makrifat Allah itu awal baagamo. A'yan karagiah tubuah ku nan kasa, koma, nan nampak kini. Ko namonyo a'yan karagiah. A'yan sabitah tubuah ku nan aluih, yang maliputi tubuah nan kasa ko sadonyo. Tubuah nan aluih ko maliputi sagadang tubuah nan kasa. Baa mangko banamo tubuah nan aluih, karano nyo ndak nampak dipandang dek mato. Tu mangko banamo nan aluih, bukannyo ketek, indak. Mangko banamo tubuah nan aluih, indak bisa dicaliak dek mato. Tapi kok gadangnyo meliputi tubuah nan kasa. Lai marasoan sakik jo sanang, tu ado tubuah nan aluih sinan. Ah, itu. Tu kaji awak. Tampek tajali sipaik nan tujuah. Sipaik yang tujuah tu banamo si wujud am. Seperti tajali bayang-bayang pado tampek tajalinyo. Baa bantuak bayang-bayang nyato ka dakek lantai ko, baitulah sipaik Allah nyatonyo di tubuah nan aluih, atau nan sabana diri awak, atau insan hakiki. Kajinyo baa? Hayat Allah, hayat kami, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu kami, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat kami, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat kami, iradat Allah sandirinyo. Sama Allah, sama kami, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar kami, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam kami, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah, Keka zat aku sebab dikekakan zat Allah. Seolah-olah, seolah-olah zat aku, zat Allah, nan tidak binaso salamo-lamonyo. Seolah-olah, bukan sebenarnya. Apo jadi? Dek karano baa? Karano Allah mangecek, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Satiok sasuatu binaso, nan indak binaso adalah wajahnyo Allah. Seolah-olah atau seakan-akan aku ini sifat Allah, nan tidak takut daripado lain Allah. Karano katonyo Allah dalam Quran, "La tahzan, innallaha ma'ana." Janganlah rusuah, Allah sarato kito. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Jadi itu, "La tahzan, innallaha ma'ana." Janganlah engkau takut, rusuh, sasungguhnyo Allah basarato kito. Jadi seolah-olah, dek karano ndak bisa dipisahkan antaro tajali nan tampek tajali, seolah-olah aku ini sifat Allah nan tidak takuik daripado lain Allah Ta'ala. Tapi yang sebenarnyo, nan sifat Allah, sifat Allah, nan tampek nyato, tampek nyato. Samo jo ibaraik kito bacamin, seolah-olah awak tu nan camin. Seolah nan camin tu bayang-bayang tu nan camin. Sabab sadang kito bacamin ko, lai indak bisa dipisah bayang-bayang awak jo camin ko? Sadang bacamin tu awak, lai bisa? Pas tantang camin tu bana bayang-bayang awak. Kan iyolah, seolah-olah nan camin tu bayang-bayang tu, seolah-olah. Tapi yang sabananyo indak. Yang camin tetap camin, yang bayang-bayang tetap bayang-bayang. Yang sifat Allah, sifat Allah, dan awak, awak. Tapi kalau baa, karano ndak bisa digarik ciek magarik kaduonyo. Karano iduik awak. Iyo, awak sabana iduik? Indak. Bailmu awak? Iyo, awak sabana bailmu? Indak. Bakudrat awak? Iyo, awak yang sabana bakudrat? Indak. Bairadat awak? Iyo, awak sabana bairadat? Indak. Mandanga awak? Iyo, awak sabana mandanga? Indak. Maliek awak? Iyo, awak sabana maliek? Indak. Bakato awak? Iyo, awak sabana bakato? Indak. Nan sabananyo tu adalah hakikat. Yang hakikatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah, bagaikan lenyap amba aia ka dalam manih gulo. Partamo tadi aia kuamba, nyato di sinan manih gulo. Lenyap amba aia, nyato manih gulo. Yang hakikat manih adolah gulo, bukan aia. Tapi hanyo aia dapek namo sajo, banamo aia manih. Awak bakuaso, nan hakikat bakuaso adalah Allah. Nan awak lamah. Lamah tu di ma? Lenyap di dalam kudrat Allah tu tadi. Sahinggo ndak ado lamah. Samo kini, nan awak adolah lalok. Kini awak jago, lalok ko di ma? Lalok ko lenyap di dalam jago Allah Ta'ala. Bararti nan nyato kini ba jago. Jadi sifat awak iduik, awak mati. Di ma mati? Lanyap dalam iduik Allah. Bararti hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandiri. Bararti indak awak. Kemudian awak bodoh. Kini awak tahu. Kama bodoh inyo lenyap di dalam ilmu Allah. Sainggo ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Sandirinyo. Allah punyo ilmu dakwah. Kemudian, kudrat. Allah lamah. Tapi kama lamah tu bainyo, lenyap di dalam kudrat Allah. Berarti kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Indak ado awak. Awak bakahandak, awak tapaso. Indak bakahandak, awak dipaso. Berarti kama pai dipaso tu, lanyap di dalam iradat Allah. Berarti iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Nan kito ko pakak. Kama pai pakak ko, lanyap di dalam sama Allah. Berarti sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Kito buto. Kama pai buto, lanyap di dalam basar Allah. Berarti ilang buto, basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kito ko bisu. Kama pai bisu, lanyap dalam kalam Allah. Berarti kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Jadi, ujuangnyo tadi, Allah sandirinyo, Allah sandirinyo, Allah sandirinyo. Berarti kesimpulannyo, sipaik nan tujuah tu Allah nan punyo. Jadi, samaso iduik awak, pulanglah ka dakek nan punyo samaso iduik. Kok lah pandai awak mamulangan, barati darajat awak lah samo jo urang mati. Mano urang mati? Indak iduik, barati mati. Kalau ndak ilmu, bodoh. Kalau ndak bakuaso, lamah. Kalau ndak bakandak, dipaso. Kalau ndak mandanga, pakak. Kalau inyo tu ndak maliek, buto. Kalau inyo ndak mangecek, bisu. Itulah nan awak. Dicaliak urang mati, katakan yo, urang mati indak iduik, iyo tak? Indak mangatahui, iyo. Indak bakudarat, iyo. Indak bairadat, kan iyo? Indak mandanga, indak maliek, indak bakato, abih tawar. Ka samo, amanyamuan tu lah dalam kajinyo mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikanlah dirimu sabalum kamu mati. Barati sabalum awak mati, lah samo awak jo urang mati. Sabab sipaik nan tujuah, nan indak ado dek urang mati, indak pulo ado dek awak doh. Mako kini ado, nan kini ko lah dipulangan ka dakek nan maha ado, yaitunyo punyo Allah pulang kapado Allah. Ah, itu isi e, lanyap sipaik aku, nyato sipaik Allah, ka dalam sipaik Allah. Jadi, sipaik mati wako lah ilang dek hayat Allah. Sipaik bodoh awak ko lah ilang dek ilmu Allah. Sipaik lamah awak lah lanyap dek kudarat Allah. Sipaik tapaso awak lah lanyap dek iradat Allah. Sipaik pakak awak lah lanyap dek sama Allah. Sipaik buto awak lah lanyap dek basar Allah. Sipaik bisu awak lah lanyap dek kalam Allah. Jadi, bahwa atakah tu banalah dakek Allah jo awak. Jadi, lah lanyap amba aia, lah nyato manih gulo. Hanyo aia ko dapek namo jo ko. Ah, kecek urang ka dakek awak, kuaik angku ye. Tu lah dapek namo jo. Nan hakikat kuaik sia? Allah Ta'ala. Ancak suaro angku ye. Tu lah dapek namo jo awak. Nan punyo kalam sia? Allah Ta'ala. Iyo nyariang talingo angku ye. Tu lah dapek namo jo awak. Nan punyo samak sia? Allah Ta'ala. Iyo tarang mato angku ye. Nan hakikat nan punyo basar sia? Tolong capek awak mamulang ka sinan, kalau indak manjadi urang sombong awak. Manjadi urang takabur awak, manjadi urang angkuh awak, manjadi urang ujub awak, manjadi urang riya awak. Kalau sampailah awak nan mampunyo sipaik nan tujuah, wah, salah satunyo, awak manjadi urang riya. Kalau ndak diden, nah, cubo ya, tu kasudahan. Kalau ndak dipitih den, kalau ndak dek pandai den, kalau ndak dek santiang den, kalau ndak dek ilmu den, kalau iko nan tajadi, itu namonyo awak alah syirik khafi. Syirik secara tersembunyi, sifat Allah dikecek awak nan punyo. Padahal kajie ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah, ndak ado dalam awak. Ndak ado mangecek siko doh. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu kami baduo. Dia berkata, kudrat Allah, kudrat aku, kudrat kami baduo. Dia dah. Ndak ado. Nan ado kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah. Apa tu baduo? Dia baduo di sinan. Kok dibagi duo, syirik hukumnyo. Akan bali beko kapado kam nan limo. Ah, kayo dah. Ado kam munfasil pado zat, ado kam muttasil pado zat. Ado kam munfasil pado sifat, ado kam muttasil pado sifat. Kam munfasil pado af'al. Syirik apo dek? Ah, kok. Jadi, indak ado baduo lai Allah, Allah bana ajo. Jadi, ko agak mandalam surah kini ko, sipaik ma'ani ko, acok diulang-ulang. Bako kalau urang lupo mangambalikan kapado Allah, iko nan mambuek urang basombong. Sangenek ilmu, urang mangecek satiap. Ko bayo. Nyo memang ndak nyo baco doh kalau ndak diden, tapi kurenahnyo takatun. Tu mangko ambo mangecek, seorang guru kalau mangaji jo inyo ndak buliah mangaji ka nan lain, tu guru tu sombong. Barati inyo lah banyak ilmu. Sedangkan Imam Syafi'i itu gurunyo banyak. Jadi kalau di awak lai amuah mangaji ka nan lain, silakan. Yang penting samo pangamalan dan amaliahnyo jo awak. Ndak paralu mangaji jo awak je lah. Silakan jo nan lain, tapi akidahnyo samo. Nah, itu. Jadi, di awak di siko, kalau ndak dikumbalian sipaik nan tujuah ko kapado Allah, mako aia ko manjadi aia nan pasiah. Setelah dikecek dek urang nyo manih, nyo sombong. Alah iyo lo kecek dek inyo lah manih. Padahal lah manih gulo. Ma aia ko, aia ko amba. Amba aia ko di ma, lanyap ka dalam manih gulo. Jadi, kalau nak mangaji, kito sipaik ma'ani, siko lah urang tu nan bogeh. Jadi, awak walaupun ado ilmu, tu mangaji. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah. Ado urang punyo ilmu. Jadi, asal ilmu tu dibagi-bagi. Memang ndak awak nan punyo. Urang yang sampilik manyampaikan ilmu, indak namuah manyampaikan, inyo anggap ilmu ko punyo inyo. Tu mangko ado sabagian ndak namuah manyampaikan. Tapi kalau lah mangaji kito tantang ilmu sifat ma'ani, nan ilmu ko ndak awak nan punyo doh, Allah. Nan kito mandanga tu punyo sia? Punyo Allah. Jadi, punyo Allah dibagian ka punyo Allah. Tu ndak ado larangan. Ayo, kalau ndak paham, batanyo. Kalau ndak pandai, baraja. Tu isi, eh. Ado urang batanyo ka ambo, "Buya, ilmu ko baagiah je, je?" Kalau urang dulu kaji ko ado-ado, Buya. Lah sampai kecek ambo. Alah, je. Kok diandok dek urang dulu kaji, baa kok dapek di ambo kini? Samantaro guru ambo urang dulu. Kok iyo diandok dek kaji, baa kok dapek dek awak? Kalau buya ambo, Syekh Ali Imran Hasan, mangaji tarekat ko pagi nyo buek. Pagi. Jadi, ambo tanyo Buya lo, "Buya, urang mambuek tangah malam kateh, Buya. Baa mangko Buya pagi? Atu mangko banyak urang ko sasek, dek. Eh, baa mangko sasek, Buya? Sabab tangah malam tu inyo makuak. Asa dak makuak tu inyo danga kaji. Atu mangko manjadi Tuhan ka inyo." Kaduonyo sadang bakuak. Ah, lah inyo sumbayang ko, jatuah sumbayang Allah. Alah inyo jadi Tuhan, kaduo sadang bakuak. Kaji a ka ditarimo lai kecek Buya. Kaji lah jaleh, kaji payah, kaji sulik, kaji ketuhanan, agiah-agiah lo ka urang dalam bakuak-kuak. Apo nan ka ditarimo nyo? Ah, tapi kalau pagi ko mangaji, mato sadang nyalak, talingo sadang gadiang, sadang urang lapa, abih suruah nasi. Amak ko duduak kaji tu kecek Buya. Sadang barakuak, disuruah bata. Mako bakaruah lalu, kan itu lah. Sadang auih, diagiah aia samo. Awak ko kueh minum. Ikolah bakuak. Ado nan ditarekat. Iyo, Pak. Iyo. Apo pulo nan iyo, eh? Atu mako sasek urang. Kalau Buya mangaji pagi, mangaji cukuik ari Rabu pagi, mangaji tarekat ari Sabtu pagi. Apo dia bilang apo? Jadi itu kecek, mato sadang galak, talingo sadang nyariang, badan sudah segar mani, abih suruah kaji tarekat ko, apo ko kuah kecek Buya. Iko awak baru lah baru patuih. Kutiak tujuah bukik sabilang pulau baru deh. Aia ilia, aia kilah baliak ilia. Alah, lo lah tigo kali jago bagai. Adi sorong ka ditarekat. Iyo, je. Ayo, terus, ayo. Baco subhanallah, Allah tadi. Cubolah, cubolah, cubolah. Subhanallah disuruah. Cubolah, nan dibaco. Karano urang lah bakuak-kuak. Ah, jadi, kalau iko kaji, ndak buliah awak doh sampik-sampik manyampaikan kaji ka dakek manusia banyak. Ya, ya, ya. Sabab ilmu ko ndak ilmu awak. Ilmu ko ilmu Allah. Ah, ilmu Allah. Jadi, kalau ilmu Allah ko lai punyo Allah sadoe di bagian. Untuak katuju lo dek urang nan indak saagamo jo awak. Ah, masuak lo inyo kapado asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadang-kadang urang tu ingin jo ka mamakan gulai ayam, tapi kadang-kadang urang ndak tahu di ma gulai itu ado. Nyo lah lai mudiak mancari gulai ayam, lai ajan nyo, tapi ndak tantu di ma lataknyo gulai ayam tu. Kini awak digulai bana ayam tu, ko bagulai ayam. Mano nan elok salero e, makanlah. Mano agak damam-damam sakali, agak pai-pai, tapi saba ajo lah, tunggu jo cegah. Nan pokok jan gulai ayam dipasalah. Ah, dipasalah, karano ado lah baso awak sadang sakik. Yo kan, dulu ko, urang sakik, diagiah dek awak samba, samba urang ko dicacek, eh. Ko urang biaso jo, pai. Ko urang jo, iko gapuah anjing, saudara. Jadi ko, ndak babakar-bakar. Kalau ko, ko manih, ya. Jadi, satu gulai ko, ndak boleh elok sabalah. Ah, jadi, pertanyaan awak, samba ko indak lamak tu, tu pun sakik. Jadi, ko alun lamak raso samba, jan pasalah dahulu samba. Atau ubek panyakik awak. Tunggu awak cegah. Kalau lah cegah beko, manga samba ayam. Samba lado je. Lamak. Atau bangkai nan di tapi lauik tu, dipanggang. Mukasuiknyo bangkai lauak. Bangkai lauak dipanggang, lamaknyo baru kalau awak sehat. Nah, jadi itu pasal ambo ciek, kalau awak sadang bapanyakik, jan dicacek-cacek saba urang. Sadari juolah bahwasonyo awak alun cegak. Nah, di kalau lah cegak awak, insya Allah, kadang-kadang saba nan kurangnyo. Iyo toh? Lah abih saba nan awak, batambuah juo. Ado toh? Lah abih saba, tambuah juo. Iyo toh? Iyo nan sehat. Sadang amuah makan. Mangaji takah pulo. Seluruh ilmu Allah itu, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu mencoba menghitung nikmat Allah itu, takkan terhitung banyaknya. Ndak terhitung banyaknya. Cubo bayangkan, andaikan daun kayu manjadi buku, ranting kayu manjadi pena, lautan tambah satu lautan lagi manjadi tinta, kita tulis yang namanya nikmat dalam Allah, itu tidak akan terhitung banyaknya. Banyak. Jadi, jan kecekkan ilmu ko lah dapek di awak, alun. Awak urang lemah, yang kuat adalah Allah. Awak urang bodoh, yang punya ilmu adalah Allah. Tu mangko badoa, "Allahumma allimna fa inna jahilun, wahdina fa inna dhallun." Kan doa awak, "Ya Allah, berilah kami ilmu. Sesungguhnya kami orang bodoh. Berilah kami petunjuk. Sesungguhnya kami orang sesat." Itu doa tasawuf. Nan doa kito baco sabanta, itu doa ulama tasawuf. Inyo akui dak ilmu inyo. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami orang bodoh. Setelah bodoh abih, kini dapek ilmu, nan punyo ilmu ko sia? Tolong dikanal. Karano awak minta. Cubo danga baliak. Cubo danga baliak. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami orang bodoh. Ulang baliak. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami orang bodoh. Berarti awak orang bodoh. Kini awak lah punyo ilmu. Lah pandai awak barentok, lah pandai mangaji, ilmu sia? Ilmu sia? Ilmu Allah. Karano kito mangecek kito urang bodoh, nan maminta ilmu ka sia? Kini ilmu lah ado, berarti nan punyo ilmu tu sia? Allah. Ndak awak. Berilah kami petunjuk, sesungguhnya kami urang awak sasek seluruhnya. Mako dapek hidayah awak itu karano hidayah Allah. Jadi, indak ado di awak ciek tu. Allah. Jadi, iko nan mambuek, nan awak ko ndak buliah sombong di ateh dunia, ndak buliah angkuh. Tu saluruhnyo karajo Allah Subhanahu wa Taala. Allah nan kuaso. Allah yang seluruh di dalam awak dalam. Itulah kito mengharusi mangaji tentang sifat ma'ani. Sifat 20 ko kan ado 20. Partamo sifat nafsiyah, itu wujud. Kemudian sifat salabiyah, ado limo. Kemudian sifat ma'ani, ado tujuah. Kemudian sifat ma'nawiyah, ado pulo tujuah. Seluruhnyo 20 yang wajib bagi Allah Ta'ala. Mustahil 20, tambah jaiz ciek, manjadi 41. Ampek sifat nan wajib bagi Nabi, ampek yang mustahil, satu yang jaiz, sambilan. Sambilan tambah 41, 50. Itu namonyo akidah yang 50. Nah, itu. Itulah kito di dalam pengamalan sehari-hari. Supayo mangaji kito tentang ilmu fikih, supayo batua ibadah awak sacaro bafikih kapado Allah. Mangaji awak ilmu tauhid, supayo jan barbuat syirik awak. Mangaji awak ilmu tasawuf, supayo elok perilaku awak, elok kurenah awak, batua akhlak awak, barasiah hati awak. Sabab panyakik batin ko babahayo, sangaik babahayo. Apolai ujub, tacangang ka diri, baa mangko ambo pandai urang indak, baa mangko ambo diimbau urang indak, urang indak, baa mangko ambo bisa urang indak. Walaupun ndak disabuik ka urang lain, tapi perilaku jiwa awak seperti itu, tu doso gadang. Habih ibadah dek itu. Ibaratkan api dimakan, mamakan kayu nan kayak. Tu nan babahayo. Riya, nak dipuji urang. Kalau banyak urang ka mamuji, ado masih santiang. Tapi kalau ndak ado urang mamuji, jo sumbayang-sumbayang lah sato lah. Ako babahayo. Ko sipaik nan maabihkan pahalo batuhan ka urang, ndak ka Allah Taala. Jadi, ubek nan takatuik ko mangaji ilmu tasawuf. Tolong kana Allah nan bakuaso, ndak ado manusia. Takabua karajo Allah di karajo urang. Allah takabua dah bara, iduik dah bara mati dah. Tapi kalau Allah takabua, iduik bakandak mati. Ko contoh yang lanjut. Sia nan basuo lai, kan ado lai, alah maningga nyo. Ado nan basuo? Ado lah. Ado nan baru tantu mereka. Antah ka lamo, antah ka capek, tu di dalam ilmu Allah. Langkah rasaki, patamuan mauik Allah Taala nan tahu. Awak ndak tahu. Ah, itu. Kemudian, di dalam kito mangaji ilmu tasawuf, kadang-kadang riya tadi nak dipuji urang, sombong, lupo kapado Allah nan kuaso. Ai kumpeknyo. Mahilangkan takabur, mahilangkan sombong tadi, riya, ujub, dengki, ikolah mangaji tasawuf. Kalau tasawuf pun ndak ado di dalam diri, mako dapek jawab panyakik batin. Kalau panyakik batin ko ditaruah di dalam diri, maabihkan amal ibadah nan dikarajokan salamo ko. Putuih deh. Banyak nan baribadah, awak bazikia. Amin. Ah, jadi, dek awak nan basamo, paralu kito bawo ka diri awak tentang kahidupan awak, baa bana kaji ko nan ka dipakai sasuai di dalam syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Ah, itulah kaji dahulu. Mudah-mudahan berkah, dan tolonglah kito padalam di dalam diri awak, indak awak, awak iduik, nan sabana iduik Allah. Awak barilmu, yang sabana barilmu Allah. Awak bakudarat, yang sabana bakudarat Allah. Awak bairadat, yang sabana bairadat Allah. Awak mandanga, yang sabana mandanga Allah. Awak maliek, yang sabana maliek Allah. Awak bakato, yang sabana bakato Allah. Kesimpulannyo, apo tujuan ko? Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Ulangi baliak. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Bararti, dek alah lenyap sipaik awak pado sipaik Allah, alah sipaik Allah nan tujuah tu lai, nan nyato di dakek awak. Nah, lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Ibaraikkan lenyap amba aia kapado manih gulo. Apo nan tingga? Manih. Gulo manih, aia manih juo akhirnyo. Bararti duo zat satu sifat. Zat gulo jo zat aia, sifatnyo manjadi satu adolah manih. Kama amba painyo? Lanyap di dalam manih gulo. Dima awak, di sinan Allah. Allah, Allah, awak, awak. Tapi sifat Allah tu nyato di awak. Bagaikan nyato manih gulo ka dakek aia. Jadi, aia manih, gulo manih. Awak, Allah bakudarat, awak bakudarat. Tapi sawadah bakudarat, bararti kan iyo, manih gulo, manih aia, manih gulo, kan itu ibarat. Manih gulo, manih aia, manih gulo sandiri. Bararti indak manih aia lah. Bararti aia ko sipaik lah dalam manih gulo. Jadi, sipaik awak mati, lah lanyap di dalam hayat Allah. Iduik awak. Sipaik awak bodoh, lah lanyap dalam ilmu Allah. Tapi lah tahu awak. Sipaik awak lamah, lah lanyap di dalam kudrat Allah. Tapi lah kuaso awak. Sipaik awak tapaso, lah lanyap di dalam iradat Allah, tapi lah bakandak awak. Sipaik awak pakak, lah lanyap dalam mandanga Allah, tapi lah mandanga awak. Sipaik buto awak, lah lanyap dalam panglihatan Allah, tapi lah maliek awak. Sipaik bisu awak, lah lanyap dalam kato Allah, bararti alah bakato awak. Bararti nan hakikat saluruhnyo Allah. Karano awak mah, iyo dah. Itulah kaji matian diri sabalun mati. Alah samo nan dek awak urang mati. Urang mati dalam tujuan awak dah. Karano lah, apo nak apa? Insya Allah, mudah-mudahan itu urang nan tunduak, itu urang nan ka sujud, itu urang nan taat. Tapi kalau ndak mangaji nan takako, sifatnyo sombong. Contoh, supayo diketahui, kadang-kadang banyak kito caliak urang berilmu, untuak bacakak pulo ilmu tu deh. Cubo caliak di medsos. Nan iko dihantam iko, nan iko kumbai iko. Kadang-kadang patandiangan. Diimbau iko, diimbau iko, diadu. Kayo dak? Baadu. Padahal kalau itu hasilnyo ndak ado. Urang nan kalah pun ndak kalah somai kuik, kalau urang nan makan. Nah, jadi, barana kasantiang urang nan manang, nan ka batuka ge doh paham urang nan kalah tu, kiro-kiro urang nan manang. Nan kato. Malahan dandam sasumaik nan tibo di dado. Tu dia. Jadi, macam ni kini banyak urang berilmu, tapi ilmunyo tu guno untuak bacakak. Kalau jawab nak paralu. Ilmu ko untuak baramal di awak. Untuak baramal, baa maraso dakek jo Allah Ta'ala. Baa supayo marifat awak sampai. Baa awak supayo berzikir, tu guno ilmu di awak. Dalam tu bacakak. Ha? Tapi kalau ado musuah tibo ka awak, ndak lo lawan bacakak. Dicubo dulu lawan baiyo, lawan bakawan. Sudah tu baru dipaliharo diri. Mamaliharo diri. Ndak langsuang badebat diri. Ah, itu. Ah, jadi, ini kalau batanyo urang banyak tu macam kini. Sudah batanyo urang, "Buya, pandapek si anu takah ko, Buya? Pandapek iko, iko, Buya? Pandapek iko takah ko, Buya?" Ah, tu ditanyo oleh kakek awak. Ah, jadi, nak pandapek apo-apo itu, Pak? Awak tanyo urang tu, kan pandapek si anu iko, pandapek si anu iko lo, pandapek Buya iko, iko, nak pandapek apo? Ah. Awak itu lah batanyo ka Buya. Jadi, kalau lah Apak batanyo ka ambo, bisuak Apak batanyo ka urang, tantu Apak tahu. je lai. Pandapek Buya itu iko, pandapek Buya itu iko, pandapek Buya itu iko, ambo sabuik lo. Pandapek ambo iko, itu lah apak tanyo ka Buya nan bisuak. Kok tadaki apak batanyo agak 20 kali, manunjuak-nunjuak ka apak takah, kok sudah bisuak batanyo. Buya iko, iko, Buya iko, tak takah apo lah. Apo cubo? Taruih, kini takah ko caro apak, duduak baselo bapak rancak-rancak. Cubo duduak bana paham, sia apak nan sabana, sia diri apak duduak jaleh-jaleh, tolong danga angok apak ka ateh ka bawah tu. Tolong didanga. Baa bunyi, alah sudah apak jo Tuhan tu, kecek apak. Alah bisa tagak tu, alah tanyo lah apak ka ambo. Tapi ambo jadi badia-badia lah. Kalau ka apak pakai, ambo agiah. Tapi kalau ka indak doh, cubo nan tigo patunjuak-tunjuak apak sajo. Awak Buya, picayo ka Buya, yo. Yo ka ambo apak picayo. Yo. Nan tigo-tigo tu malemper jo suai Buya. Ayo tagak tu. Jadi, yo, jadi. Ah, berdoa, berdoa. Alih dia bangun. Agak suruh ka ateh ka bawah. Agak luar. Oh, agak suar. Apo namo itu? Maka, oh, kiro urang tasawuf pulo kiro. Mano ni? Ado patangihan. Basuo awak jo Tuhan Buya. Ah, tu cubo. Ado, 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 ado. Ah, kali ko, ko, ko. Di mana lagi? Di hacak ni doh. Taruih. Apo? Hati baru lagi ni ko. Allah tu. Apo lagi? Buai mano lagi? Batua lagi tu, Pak. Basuo jo Tuhan. Ah, ah. Dah, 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 dah. Ah, tu dia satu dia tu, dah, dia jawab dia lain. Tu lah, dia apa tu, dia jawab dia suak. Buya iko, iko, Buya. Buya iko, iko lo deh. Buya iko, iko lo. Akhirnya, baru pada Buya. Awak salalu ditanyo awak, ditanyo jo dulu, nan apak, apak. Wasi manunjuak Buya, Buya je. Anak apak, apak. Akhirnyo, itu lah awak tanyo ka Buya. Nah, bisuak patagi 20 apak batanyo bisuak. 20 kali apak manunjuak Buya. Ah, tu mungkin antah inyo sagan dek awak, antah inyo maninggian awak sakatiko tu, tu mah jawabannyo, "Wah, picayo ka Buya, Buya." Ah, itu tu kuah masuak dah awak rasonyo. Ah, indak ka batanyo apak lai. Nah, lai ka apak pakai. Yo inyo je lah manjawab diri sorang nyo. Padahal sabananyo tanyo itu indak payah. Baa caro sumbayang ko khusyuk? Itu nan ditanyo ni. Khusyuk aja. Kadang-kadang malemper jo aja. Kalau kecek Buya tu takatua aja. Kecek Buya tu itu. Kecek Buya tu iko aja. Jadi, mano lah Tuhan tu sabananyo? Itu nan ditanyo ni. Ditanyo lah, nan apak-apak. Itu lah tanyo ka Buya. Itu aja. Awak suruah je tu. Yo, bagaimana lagi? Apo kau lagi, Pak? Basuo jo Tuhan, ah, tu lah khusyuk tu, Pak. Ah, ado tu kan bukan ado. Antah apo lah caro basuo jo Tuhan. Tu lah. Ah, tapi nan jaleh nyo manangih. Ah, manangih nyo ditanyo dek awak kecek lah basuo jo Tuhan. Tuhan, awak tanyo ka dia tu. Ah, bantuak Tuhan basuo tu lah, bukan ditanyo lah. Ah, lah pakai tu kalah. Alah, apo dia tu. Ah, tu. Ah, jadi, kok dapek dek awak ilmu ko pasan, wabil khusus kapado saluruh santri, ndak untuak bacakak gunonyo, ndak untuak diadu-adu lah, untuak pakaian diri awak, dan bisa lo kito wariskan kapado generasi. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.